Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos. Kuarta-feira semana ne'e, loron 5 fulan Outubru tinan 2022, Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura kona-ba dekretu-lei númeru 13/2020, loron 15 fulan Abríl, kona-ba regulamentu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCH. Proposta ida husi Primeiru-Ministru kona-ba kriasaun Komisaun Koordenasaun Téknika ba elaborasaun husi relatóriu daruak ba revizaun nasionál voluntária, ou VNR, ou em português ita dehan RNV. Ne'ebé mak sei relata kona-ba progresu implementasaun Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Komisaun ida-ne'e, se ida-ne'e komisaun téknika ida ne'ebé maka sei koordena husi ANAPMA, atu bele halo elaborasaun relatóriu Timor-Leste nian, kona-ba Timor-Leste nian progresu rasik hodi atinje objetivu sira dezenvolvimentu sustentável. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós aprova proposta ida husi Primeiru-Ministru ba kriasaun Komisaun Koordenasaun Tékniku ba elaborasaun husi Revizaun Nasionál Voluntária, RNV, kona-ba progresu implementasaun Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, ODS. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.